Anong sasabihin niyo sa ating sponsor? Picture tayo, guys. Smile tayo, pakita natin. Ready? Thank you po sa sponsor. People United Businesses po. Thank you.